санааҕар дириэктэр диэн кимий? Дириэктэр диэн Мин санаабар дириэктэр диэн Тэрилтэ сүрүн салайааччыта Оскуола тойоно Оскуолаҕа самый главный киһи. Это ключевой человек. Кириэһилэҕэ олорор көстүүмнээх киһи Барыбыт тойоммут Өскөтүн дьон биир сиргэ мустан үлэлии сылдьар буоллаҕына, онно куруук биир соҕотох барытын салайар, дьаһайар, ол кини аата директор диэн. Мин санаабар, дириэктэр диэн биир тылынан интеллигент буолуохтаах. Директор диэн буоллаҕа да бэйэтин докумуоннарын игин толорор. Директор элбэх үлэһиттээх. Директор диэн киһи курдук. Утуйар, аһыыр онно. Директор диэн салайааччы. Директор диэн тэрилтэ салайааччыта. Директор – это супермен, который решает проблемы в стране под названием Школяндия. Иккис вопрос: оскуола дириэктэрэ диэн хайдах киһиний? Дириэктэр диэн мин санаабар оскуола сирэйэ Оскуола директора өйдөөх, дьоһуннаах, салайарга дьоҕурдаах, эппиэтинэстээх буолуохтаах. Мин санаабар директор диэн үчүгэй өйдөөх, үөрэхтээх киһи дии саныыбын. Директор үчүгэй буолуохтаах уонна таҥаһа ыраас, спортивнай игин буолбатах. Костюмнаах Кини өйдүөхтээх, элбэх табаарыстаах, бэрээдэктээх, костюмнаах эрэ буолуохтаах. Директор должен быть добродушным, серьезным, трудолюбивым и общительным. Директор талааннаах, хаһаайыстыбаннай, бэйэтигэр эрэллээх, ханнык баҕар уустук балаһыанньаттан тахсар, дьон санаатын үллэстэр буолуохтаах дии саныыбын. Үлэһиттэригэр, учууталларыгар уонна оҕолорго үчүгэй сыһыаннаах буолуохтаах. Өйдүөхтээх, өйүөхтээх. Мин санаабар, оскуола директора буоларга туруоруммут киһи оҕону олус үчүгэйдик өйдүөхтээх, дьоннору үчүгэйдик салайар кыахтаах буолуохтаах. Оҕолор туох баар эппиэтинэстэрин бэйэтигэр сүгэр сэниэлээх буолуохтаах. Оҕолор тустарыгар үлэлиэхтээх. Директор должен быть мобильным и универсальным. Сегодня учитель, завтра друг, послезавтра батя. Бүтэһик вопрос. Дьэ Нарыйаана, эн оскуола дириэктэрэ буолбутуҥ буоллар туох саҥаны, туоҕу оҥоруох этиҥ? Арай мин дириэктэр буолуом этэ, оскуолабын үчүгэй үчүгэй баҕайытык ремонтатыам этэ, бассейн туттарыам этэ. Мин арай директор буоллахпына, учууталлар докумуоннарын игин эбэһээт көрүөм этэ уонна барытын бэйэм дьаһайыам этэ. Мин оскуола директора эбитим буоллар, элбэх атын оскуолалары кытта буолар мероприятиелары ыытыам этэ. Если бы я был бы директором, то я бы дал указ учителям вести интересные уроки и построил бы два больших бассейна для учителей и учеников. Еще бы купил бы три больших автобуса. Я бы установил во всех классах умные комнаты. Өскөтүн мин директор буолтум буоллар Оҕолору тас дойдуга стажировкаҕа ыыталыам этэ. Туох баар күүспүнэн оҕолор тугунан дьарыктана, туох интэриэстээхтэрин барытын билэ сатыам этэ. Эн оскуола директорыҥ эбит хайаҥ этэй? Бэрээдэктээх сылдьыам этэ, документ бөҕө толоруом этэ, көстүүм кэтиэм этэ. Өскөтүн мин директор буолбутум эбитэ буоллар, ирдэбиллээх буолуом этэ. Биһиги оскуолабыт оскуолабыт директора эр киһи. Ол олус үчүгэй, кини барытын аахсар, туруорсар, ситиһэр кыахтаах, баҕалаах, дьаныардаах, туруордаах. Махтал, чэ манан ити кылгас кэпсэтиибит бүттэ. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын уонна мааскаҕытын кэтэ сылдьыҥ. Харыстаныҥ, покаларыҥ!